guest speaker of the SAPE, his son, a son of Mr. and Mrs. Gabino Nano and Basilia Daguman. He was born on November 30, 1958 at Bonifacio, Lupisaina. He finished his primary grade at Bonifacio Primary School, dated 1970-1971, and finished grade 6, 1972-1973 with honor. Entered as first-year student in Macalibre Alto Barangay High School, 1973-1974, and finished his high school at this institution at the year 1976-1977 with honors, under the advisory of Mr. Cosmiaka with satisfactory record. Then, pursuing his education, and then he married to Miss Elisa Sibangkat of Balyangaw, Misamis Occidental, blessed with 3 children, a boy and 2 girls. Alben, which is a civil engineer, and Alcin, which is a licensed teacher. The youngest, Aljay, is now a second-year nursing student in Misamis University. He is a licensed broadcaster of kapisanan ng mga licensed as broadcaster of kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas o KBP. A freelance field reporter in all radio station and TV station in Misamis Occidental. Incorporator, member of Misamis Occidental Media Practitioner Society o MOPS. Former Treasurer of National Union of Journalists of the Philippines in UGP Misamis Occidental Chapter. President of Bagong Osamisnon Home Seekers Association Incorporated, Ubusay. A licensed literature evangelist. President of Metro Osami 70 Adventist Churches Association of Osaka. Managing Editor of Mindanaoan Weekly Torch Newspaper. Ladies and gentlemen, please welcome Mr. Alejandro Nonoy Daguman Nano. Ano ka ng microphone? Wala ka human, kahula mag-microphone ka libre? Visit. Ay hapon na tuntanan. Kaya ang sagara ang speaker yun, mga senador, congressman, gobernador, saba, board member, saba, may mo presidente pa, ba? Mayor, mga politiko. Kaya solicitan mo ko na, din sa eskwela po yung high school, second year to, Mama Nerida, second year to, dahil mo po champion. Oh, kaya nagdula, may mo'y pag-abot sa cheese. Cheese ba, dulaan? Na, nainggan nyo may dula. Ala, dula! Tama si ginawa. Yan na mga nursery nito dapita. Na balay-balay ba? Ay mga tanong na sa upos. Mga sa mga tanong. Uy! Dito sa pagapaga mga kaisunan, doon ay duha ka buntong nga lubi. Buntong nga, kawayan ba? Lahi puro kawayan no, lahi buntong. Amo gibalay-balayan nito, tabla, wala ilan sang. Dito na. Dito na may dula, mga unomi primero. Ako'y, kay kato si Sara Baloyos, isa ka ila. Sara Baloyos? Ay, kuan ni, yan ni. Junior kuan, Lupino, no? Baloyos. Dako nga ito siya!
mo to'y naulahi og saka, tuod sa kanako, nahugno. Pagkahugno, may sunan, dahil mi sa umos. Agoy, kay, dito ba ko sa tunga? Dito ba ko sa nagputol nga kawayan, nga dito'y talinggab, nahait kayo, pagtanaw na ko sa akong nagsunis minan, pagkadako sa isi, gilulhon ako, paglulhon ako, pagkadako sa samat. Grabe. Apit nakuha kong tuway-tuway. Grabe yun, dako. Karon, idala na ko sa ospital. Pag tahi, may sunan, napurma og letter C ang samat. Bukasabot, cheese. Champion. Na champion. Champion sa cheese. Hindi mo maliwat ha. Sikadi High School. Dito Balintan. Kasi ko champion dula cheese. Doon ay dula nga ipasugahan sa Milo. Sa Milo. Milo kan? Energy drink? Okay. Katut, batas arik, utong. Nasaan ito ha? Ganon. Dito na Amerikano. Dito na Hapon. Dito na Inchik. Dito na Pilipino. At halos tarang naso doon ay representative. Karon ang unag uto, ang unag maulahig gikan sa ilalom, maulahi og tunga. Daog na. Uy, dito na. Dunga na sila. L.O. Milo. Basta magkagawas na. Makatunga na. Okay. Ang una, insik. Nga siya. M-I-L-O. Milo. Pakpak ba tao? Pakpak. Milo. Maulahi pa na ilang il kay Arma. Milo. Pakpak ba tao? Pakpak. Ang sunod bisan Amerikano. Tulo na kami nito. Amerikano. Ito nga, M.I.L. 5 minuto. Wa pagyabong katunga ang Pilipino. Perting mo daog siya. Daog.